Pamirsa, pangrauh wisatawan ka Badung sampun sayan nincap. Kauningin saking Perhimpunan Hotel dan Restoran setempat utawi PHRI, nureksain kawéntenan pangrauh wisatawan sampun kantos langkungan 10.000 diri nyabran rahina. Ketua PHRI Badung I Gusti Ngurah Rai Surya Wijaya matutang kahanan pangrauh wisatawan sané sayan ramia daweg level COVID-19 katedunang. Pangrauh wisatawan sané rauh inucap makatah kantos 10.000 diri nyabran rahina, akéhan pinaka wisatawan domestik. Yadiastun kunjungan nincap, nanging paiketan dané marasa osah, sangkaning rauh mangkin sampun kamargiang uger-uger anyar, indik penerbangan sané matutang nyihnayang asil swab PCR. Dané ngaptiang pangrauh wisatawan sayan ageng, kantos 15.000 diri rahina, tur wénten sané rauh saking warga negara asing WNA. Yadiastun sampun pinaka prasarat penerbangan antuk matutang nganggé asil swab PCR, nanging kaaptiang kantun sida nincapang wilangan kunjungan. Napi malih ring panguntat warsané mangkin, inggihan ring bulan Oktober kantos Désémber, ketahnyané panta kunjungan ka Bali ramia. Dané mapangapti prasarat ngranjing Bali majeng wisatawan sida kauwah, napi malih rauh mangkin kantun kaanggén galah nangiang pariwisata Bali. Parwata Bali Post nguningayang.